Ողջոյն բոլորիդ, Տէր Յիսուսի պատուական անունով, սիրելի հեռուստադիտող բարեկամներ։ Ուզում եմ մի համար կարդալ Աստծո սրբազան խօսքից։ Պետրոս առաքեալ այսպէս է գրում. «Պատրաստ եղէք հեզութեամբ եւ երկիւղածութեամբ պատասխան տալու ամենուն, որոնք ձեր ունեցած յոյսի մասին կը հարցնեն»։ Սիրելիներ, այսօր մենք նորից պատրաստ ենք այդ յոյսի մասին խօսելու։ Արդեօք դուք պատրա՞ստ էք լսելու։ Յուսով ենք, որ այդպէս է։ Եւ մենք մեր բոլոր հաղորդումների մէջ ջանում ենք, որ այս յոյսի մասին խօսենք։ Յիսուս Քրիստոս փառաց յոյսը, նրա կեանքը, կատարած գործը, գալիքը, ապագան, սքանչելի բաներ։ Եւ դա մենք ներկայացնում ենք տարբեր ձեւերով՝ քարոզախօսութիւն, սուրբ գրային սերտողութիւններ, զրոյց։ Այսօր եւս մենք հիւր ունենք եւ նրա հետ միասին պիտի փորձենք մեր ունեցած յոյսի մասին ձեզ ներկայացնելու։ Կարօ եղբայր Սոլահեանը, բարի եք եկել, եղբայր։ Բարի տեսանք, եղբայրս։ Ընդհանրապես, առաջի անգամ մեր մօտ հիւր եկողները իրենց վկայութիւնն են ներկայացնում սիրելի մեր ժողովրդին, նախ ծանօթանալու համար եւ հետո ամենակարեւորը՝ Յիսուս Քրիստոսի կատարած գործը ձեր կեանքի մէջ։ Փառք կու տամ Աստուծոյ, որ ինծի ընդունեց իբր իր որդին, իր զաւակը։ Փոքր տարիքէս Տէրոջը քարոզները լսած եմ հաւատացեալներու միջոցաւ, Տէրոջը մասին լսած եմ, եւ ընտանիքս քրիստոնեայ ընտանիք է, ինչպէս մեր հայ ժողովուրդը լուսաւորչական, առաքելական։ Պէյրութ ծնած եմ։ Պատերազմի շրջանին Պէյրութէն փոխադրուեցանք Դամասկոս եւ դարձեալ շարունակեցինք եկեղեցի երթալ։ Կիրակի օրերը կիրակնօրեայ կ'երթայի եւ միշտ Յիսուսի մասին կը լսէի։ Եւ փոքր տարիքէս կը յիշեմ, որ ես Տէրը ընդունած եմ, 7-8 տարեկանիս Տէրը ընդունեցի եւ ապաշխարեցի։ Եւ շատ ուրախ եւ խաղաղ կեանք մը ունէի, մինչեւ 14 տարեկանիս, գիտէք, երբ 14, 15 տարեկան կը սկսի, սատանան կը սկսի յարձակիլ։ Ամենավտանգաւոր տարիքն է։ Դուն երիտասարդ պիտի ըլլաս եւ աշխարհը պիտի վայելես։ Ի՞նչ գործ ունիս Յիսուսին, ի՞նչ գործ ունիս եկեղեցին, ատի ծերերուն համար է։ Եւ արդէն սատանան յարձակեցաւ, եւ ես փոքր տարիքէս երգն ալ կը սիրէի եւ կ'երգէի, ինծի միշտ առիթ կու տային դպրոցը, որ երգեմ, եւ անշուշտ Յիսուսին երգերն ալ միշտ կ'երգէի պզտիկ էի, եւ որ 14, 15 տարեկանէս սատանան, ինչպէս ըսի, յարձակեցաւ եւ հաւատքէս ինկացուց, եւ աշխարհին սկսայ երգել։ Ուրիշների խօսքերին չհաւատաս, մեր անկեցեր իմ անգինեալ մի մոռանար։ Դու լաւ գիտես, որքան ես քեզ սիրել եմ, դու լաւ գիտես, իմ անուշ եար։ Աշխարհին սկսայ երգել եւ աշխարհային երգերը սկսայ երգել, եւ պզտիկ առաջին ձեռնակը կը յիշեմ, պարահանդէսը 14 տարեկան է, 13-էն 14 տարեկան երգեցի Դամասկոսի մէջ։ Եւ ատկէ վերջ սատանան այդպէս անանկ մը հաւատքս փոխեց, որ նոյնիսկ կ'ըսէի, որ Աստուած չի կար։ Սիրտս ու հոգիս ամբողջովին տուել եմ քեզ, դու լաւ գիտես, իմ անկեղծ եար։ Այդ փոքր պատանին, որ Տէրոջը խօսքով մեծցած էր, 14, 15 տարեկանէս ետք ըսի, որ Աստուած չի կար, մօտաւորապէս, ինչ որ կը յիշեմ, 20 տարի եկեղեցի երթալէ դադրեցայ, մինչեւ Ամերիկա գալս։ Բայց երթալով այդ Աստուծոյ դէմ, ըսենք, պայքարը, որ կ'ըսէ Աստուած չի կար, այդ, ըսենք, զգացումը երթալով կը թեթեւնար, որովհետեւ միշտ մեղմ ձայն մը կար։ Միշտ անուշ ձայն մը կար, որ այդ ձայնը, երբ որ ապաշխարած էի, որ Տէրոջը ձայնը, եւ որ Տէրոջը հետ իր Տէրոջը փառքը կը վայելէի, այդ ձայնը միշտ ունէի, զօրութիւն մը կար, որ, ըսենք, Սուրիա մուսլուման երկիր էր։ Կը յիշեմ ես, երբ որ վեցերորդ, եօթերորդ դերը դեռ ունէի, կ'երթայի լասներուն, այդ տաճիկներուն Տէրը կը քարոզէի, այդ պզտիկ տարիքիս։ Եւ ընկերներս կ'ըսէին. «Կարօ, չե՞ս վախնար ասքան այլազգիներու մէջ», մենք չորս հատ, վեց հատ հայ էինք, դիմացը 500 հատ տաճիկ կար։ «Չե՞ս վախնար», կ'ըսէին։ «Ինչո՞ւ պիտի վախնամ, Տէրը իմ հետս էր», կ'ըսէի, ատ փոքր տարիքէս։ Ինչպէս ուրեմն 14 տարեկան սատանան ինչպէս խաբեց եւ կեանքը գեղեցիկ երեւցաւ ինծի, կարծեցի, որ կեանքին վայելքները Այո, նպատակ են, կեանքի նպատակ կեանքի նպատակին, so հաւատքս 14 տարեկանէն հաւատքէս ինկայ, եւ ինչպէս ըսի, 1990 Ամերիկա եկայ։ Եւ երգի ասպարէզը շարունակեցի, ինչպէս շեմքեր շատերը գիտեն, որ ես Ես վստահ եմ, որ շատերը աշխարհի առումով կը ճանչնան, որ երկու, ըսենք, ալբում ալ, CD ալ հանած էի, եւ մէկ երգ մը ունէի, որ նշանաւոր էր, «Դու լաւ գիտես» երգը, որ մինչեւ հիմա երբեմն վիդեոկլիպներն ալ կը դնեն TV-ներէն։ Մինչեւ աս անցաւ տարիները, մինչեւ ամուսնացայ, զաւակներ ունեցայ, եւ որովհետեւ Տէրոջը ճշմարտութիւնը, խօսքը գիտէ, որ Տէրը մեզի ստեղծած է, եւ առանց Տէրոջ մենք ուրախութիւն չենք ունենար։ So, երբ որ պզտիկներս ունեցայ, մէջս վախ եղաւ, որ արդեօք զաւակներս մեծնան առանց եկեղեցի, առանց Տէրոջը։ So, ձայն մը կար, որ Կարօ, զաւակներդ պէտք է եկեղեցի երթան, փոխանակ որ ես չէի յաճախեր եկեղեցի։ So, տիկինիս կ'ըսէի, որ պէտք է պզտիկները եկեղեցի տանիս։ Կ'ըսէր, դուն, չէ, ես չեմ գար, ըսէ, պզտիկներուն տար, ես լաւ եմ, հանգիստ եմ, կիրակի օրը NBA-ը կու տար, բասկետը կու տար, ես կը դիտեմ, կ'ըսէ, դուն գնա։ So, անանկ որ ինքը սկսաւ տանիլ, ըսաւ, Կարօ, ինչո՞ւ չես գար, դուն ալ, միշտ կը փորձէր տիկինս, որ ես ալ երթամ մտիկ ընեմ։ Օր մը ինչպէս եղաւ, ես ալ հետը գացի եւ քարոզը մտիկ ըրի։ Եւ ընդհանրապէս չէի ուզեր երթալ, մահանաներ կը բռնէի, պատուելին այդպէս է, կամ քարոզիչը այդպէս է, կամ քահանան այդպէս է, մահանաներ կը բռնէի։ So, տիկինս ինծի օր մը ստիպեց, ըսի, որ արգելք չի կենամ կամ չմերժեմ այս անգամ, երթամ հետը, եւ գացի եկեղեցի, մտիկ ըրի։ Քարոզը շատ գեղեցիկ քարոզ մըն էր, շատ հանգիստ զգացի։ Վերջացաւ, մարդիկը շատ քաղաքավար, ազնիւ ինծի ընդունեցին, եւ այդպէսով տուն վերադարձանք։ Տիկինս ըսաւ, ինչպէ՞ս էր, ըսի, որ շատ լաւ էր, ըսի, ազնիվ քաղաքավար մարդիկ են, քարոզը ինչպէ՞ս է, քարոզն ալ լաւ էր, ըսի, բաւական ճշմարտութիւններ կար, ըսի, քարոզին մէջ։ Եւ այսպէսով ատեն-ատեն կը փորձէր ինծի եկեղեցի հետը տանի, եւ եկեղեցի մարդիկը գիտցան, որ ես երգով կը զբաղիմ, եւ ինծի ըսին, օր մը մեզի համար պէտք է երգես։ Ես այո, այո, ինչու չէ, կ'ըսի, կարեւորութեան չտուի։ Ուրեմն, ատկէ վերջ սկսայ ամէն կիրակի երթալ, որովհետեւ մարդոց սիրեցի եւ հանգիստ կը զգայի, որ եկեղեցիէն ներս կը մտնայի, քարոզը կը լսէի, խաղաղ կը յիշէի իմ զգութիւնս, երբ որ Տէրոջը եկայ, ապաշխարեցի, այդ նոյն զգացումը, այդ Տէրոջը, այդ անուշ ձայնը կը լսէի քարոզողին ձայնի մէջէն։ Եւ սկսայ կիրակի օրերը գալ, ուրեմն ինծի ամէն կիրակի կ'ըսէին, Կարօ, պիտի երգես, եւ օր մը չէին հրաւիրեր։ Օր մը տիկինիս ըսի, որ ամէն կիրակի ինծի կ'ըսեն, որ Կարօ, պիտի երգես, եւ օր մը չհրաւիրեցին ինծի։ Կ'երեւի օրը պիտի գայ, որ օր մը պիտի հրաւիրեն, բայց դուն բան մը չըսես, կ'ըսէի, իրենք ձգէ, իրենք թողեր, որովհետեւ երթալով աւելի մօտիկ կը զգայի, բորբոք կը զգայի, ասանկ որ կ'ուզէի բեմ ելլալ, օր մը յիշել հին օրերը, որ Յիսուսի համար կ'երգէի։ Ուրեմն առիթ եկաւ, օր մը ինձ պատուելին ըսաւ, որ քեզի գալ կիրակի կ'ուզենք, որ երգես մեզի համար։ Արդէն մէջս վախ եւ նոյն ժամուն ուրախութիւն։ Մտածեցի, ինչ երգեմ, ինչ երգեմ, եւ սկսայ հին պզտիկուց ինչ երգեր կ'երգէի, ուրեմն դարձուցի գիրքը, երգարան մը ուզեցի պատուելին, ինձ երգարան մը տուաւ, ես սկսայ երգերը դարձնել տունը, որ որ մէկ երգ երգեմ, եւ աչքս զարկաւ երգ մը, որ շատ գեղեցիկ, «Հոգու պտուղները», որ կ'ըսէ, Տէր Յիսուս ինքն է սիրոյ աղբիւրը, Տէր Յիսուս ինքն է խաղաղութեան աղբիւրը, Տէր Յիսուս այդպէս մէկ-մէկ կը կրկնէ բառերը, «Ով Յիսուս, դու ես սիրոյ աղբիւր», այդպէս է երգի բառերը։ So, այդ երգը ընտրեցի եւ պատուելին ըսի, այդ երգը կ'ուզեմ երգել, ըսաւ, ամէն սիրով, ինքը պիտի նուագէր ինծի համար եւ հրաւիրեց բեմ եւ ելայ եւ երգեցի։ Երբ կ'երգէի, արդէն մէջս կրակ, կրակ կար, եղբայրս։ Ուրախութիւն մը եկաւ եւ նոյն ժամուն մէջ ես սկսայ լալ, լալ բեմին վրայ։ Ժողովուրդը ուրախութեամբ ինձ կը դիտէր, բայց ես մէջէս կու լամ, իրենք չէին զգար։ Բերանս դողալու սկսաւ։ Երգը վերջացաւ, գեղեցիկ ծափահարութիւն մը, բայց ես Տէրը ինծի հանդիպեցաւ բեմին վրայ։ Սուրբ Հոգին դպաւ, սիրելիս։ Դպաւ ինծի եւ, ինչպէս կ'ըսեն, բոլոր միտքս փոխեց, հոգիս փոխեց։ Եւ ես բեմէն իջայ, բան մը, տարբեր բան մը կը զգամ։ Բեմէն վար իջայ եւ տիկնոջս մօտ գացի եւ ըսի, չի կրցայ, ցած ձայնով ընեն անմիջապէս, ինքը ըսաւ, «Կարօ, շատ լաւ երգեցիր»։ «Ոչ, ոչ», ըսի, «ուրիշ բան մը կայ»։ «Ի՞նչ կայ», ըսաւ։ «Ամէն մարդ սիրեց»։ «Ոչ, ատի չէ», ըսի, «ի՞նչ կայ», ըսաւ։ Ըսի, «Այլեւս ես աշխարհային երգեր չեմ երգեր»։ Եւ կեցաւ տիկինս, «Ի՞նչ կ'ըսես», ըսաւ, «հիմա երեւի ազդուեցար», ըսաւ, եւ այդ աղմուկը կամ ուրախութիւնը քեզի, ըսաւ, այսպէս քիչ մը հարբածի պէս կը խօսիս, ըսաւ։ «Չէ, չէ», ըսաւ, ես ըսի, «այլեւս պիտի չերգեմ»։ «Ի՞նչ պիտի չեր-», ըսաւ, «Տունը կը խօսինք»։ «Okay», ըսի։ Եւ տունը գացինք։ «Ի՞նչ ըսիր», ըսաւ, «եկեղեցին»։ Ըսաւ, ըսի, որ այլեւս պիտի չերգեմ, ուզեմ միայն Տէրոջ համար երգել։ Ամեն։ «Ինչո՞ւ համար», ըսաւ։ Ըսի, որ ուրախութիւնը, որ զգացի բեմին վրայ, տաք վերէս վար ասանկ տաք ջուր մը, ինչպէս կ'ըսեն, իջաւ, եղբայրս։ Բան, ուրախութիւնը, որ տարիներէ որ ես հարսանիքներ կամ, ըսենք, պարահանդէսներ երգած եմ, այդ ուրախութիւնը ինծի չէ զգացուցած։ Ժողովուրդը, որ, ըսենք, հարիւրներով պարած են, քէֆ ըրած են, խմած են, ես ալ բեմին վրան լաւ զգացած եմ, այո, բայց այդ ուրախութիւնը, որ այդ վայրկեանը զգացի բեմին վրայ, 20 տարի է չէ զգացած, եղբայրս։ Եւ տիկնոջս ըսի, որ ես այսօր վերջ միայն Տէրոջը համար պիտի երգեմ։ Ըսաւ, «Գործեր ունիս, հարսանիքներ կան, ձեռնարկներ կան, որ խօսք տուած ես», նոյնիսկ կարծեմ մէկ հատին deposit-ն առած էի։ «Հարց չէ», ըսի, «բոլորն ալ ետ կը վերադարձնենք, հեռաձայն կ'ընենք, որ չենք կրնար, ի՞նչ պատճառ պիտի բռնես»։ «Չեմ գիտեր հիմա ինչ պիտի ըսեմ», ըսի, «պատճառաբանութիւն չեմ գիտեր, բայց մէկ բան գիտեմ, որ պիտի ըսեմ, պիտի չի կրնամ երգել այդ ձեռնարկը ես»։ Եւ մէկ-մէկ սկսայ հեռաձայն ընել եւ մարդոց, հարսանիքներուն, date-երը, ըսին, «Կը ներես», ըսի, ասի, «Կարօ Սուլահեան»։ «Այո, եղբայր, պիտի երգես»։ «Չէ, կը ներես, ատ ինչ օրը ես պիտի չի»։ «Ինչո՞ւ»։ «Մէկ ամիս ունինք», մէկը, ըսենք, մէկը շատ աւելի մօտ էր, ըսի, «Ուրիշ մը ընկերներ ունին, որ կրնամ իրենց թիւերը տալ եւ իրենք իմ տեղս երգեն»։ «Ինչո՞ւ պիտի չերգես, հիւանդ ես կամ ասի»։ Պատճառը սկիզբը չի կրցայ ըսել, ըսի, որ պիտի չի կրնամ, միայն մէկ բան կրնամ ըսել, պիտի չի կրնամ երգել։ Առաջին ամիսը քիչ մը դժուար էր ինծի ըսելու, որ ես ապաշխարեցի, Տէրը գտայ, Յիսուս Քրիստոսը ունիմ հիմա իմ կեանքիս փրկիչը։ So, շատերը բարեկամներուս հիմա, ուրեմն, երբ ապաշխարեցի, այլեւս սատանան միւս կողմէն կը յարձակի, «Կարօ, ի՞նչ պիտի ըսես ընկերներուդ։ Հիմա դուն որ ամէն օր կ'երթայիր ուրախութեան, կը խմէիր, ըսենք, քէֆ կ'ընէիր, ընկերներուդ, մէկ ընկեր չէ, երկու ընկեր չէ, շրջանակը մեծ է, ի՞նչ պիտի ըսես հիմա ասոնց»։ Եւ շատերուն, որու որ մօտիկ կը զգայի, քիչ մը հասկցնել, որ ես այլեւս պիտի չերգեմ, իրենք ալ «Ի՞նչ կ'ըսես», ինչ հասկցան, կարծեցին, որ սկիզբը կատակ կ'ընեմ, եւ այդպէսով շատ ընկերներ կորսնցուցի, հեռացան ինձմէ, ատի գիտէի, որ այսինքն այդպէս պիտի ըլլայ։ Այո։ Շատերը հեռացան, շատ ընկերները ունի մնացին, այսինքն ըսել չէ, որ անհաւատները, որ ըսենք Տէրը չունին, ըսել չէ լաւ ընկերներ չեն, մէջերէն շատ լաւ ընկերները կան, եւ շատերը հասկցան, որ ես Տէրը ունիմ, այլեւս իմ կեանքս փոխուեցաւ բոլորովին, ես կը ծառայեմ Տէրոջը համար, եւ ես այլեւս իմ կեանքիս սահմանը Տէրը որոշած է, ես չեմ, որ կը որոշեմ։ Եւ շատերը հասկցան, եւ մինչեւ հիմա բարեկամներս են իմ ընկերս, բայց շատ ուրիշ ընկերներ ունիմ, որովհետեւ իմ հաճոյքս այլեւս, ինչէն որ ես հաճոյք կ'առնեմ, տարբեր է այլեւս։ Այո, այո։ Իրենցը տարբեր է, իմս տարբեր է։ Չեմ գիտեր, որքանով ընտանիքս պիտի ընդունի, որ ասի ալ ըսեմ, այսինքն շատ բաներ Տէրը, ինչպէս կ'ըսենք մենք, դանակի պէս, դանակի պէս կտրեց, Այո։ բայց շատ բաներ կար, որ մէջս մնաց, անշուշտ ժամանակ ուզեց, որ ատոնք փոխուին։ Բայց հաւատացէք, շատ բաներ դանակի պէս։ Մէկ հատը օրինակ տամ, ինչու չէ Տէրը, փառքը Տիրոջը, որ ես փոքեր կը սիրէի խաղալ։ Եւ ես փոքեր կը խաղայի։ Գրեթէ ամէն երեքշաբթի կ'երթայի, փոքեր կը խաղայի։ Բարեկամներով կը հաւաքուէինք, ըսենք, վատ սովորութիւն կամ լաւ սովորութիւն չեմ, ես չեմ դատեր հիմա, ըսենք, փոքերը, բայց ինչպէս որ գիտեմ, խումարը Տէրոջը համար ընդունելի բան մը չէ։ So, իմ նեղ պարագաներուս, 2000-ին շատ դժուարութիւններ ունեցայ, ատ նեղ պարագայիս, ատ հաճոյքս չէի կտրեր, երեքշաբթի օր եւ կ'երթայի, փոքեր կը խաղայի, անշուշտ դրամը մէջը involved էր։ Եւ դրամը, ըսենք, պզտիկ բանով սկսաւ, երթալով մեծցաւ։ Եւ ատիկա ինծի բաւական վնաս կու տար։ Եւ որ Տէրոջը եկայ, դանակի պէս փոքերը կտրուեցաւ։ Ես TV-ին վրայ կը գնայի, ժամերով փոքերը կը դիտէի։ Եւ որ Տէրոջը եկայ, երկրորդ շաբաթ, եւ որ փոքերը կու գայ, կ'անցնիմ։ Տիկինս զարմացաւ, որ փոքեր չեմ դիտեր։ Անշուշտ ես չեմ ըսեր, որ, ըսենք, gamble բան եղած է, այսինքն հիւանդ էի gamble-ի, չէ, պարզապէս զբաղում էր ինձ երեքշաբթի օր, բայց դէմ եկած էր, որ վնաս կը հասցնէր, որ այո, չեմ կարծեր, որ մէկը ամէն շաբաթ խաղայ, կրնայ միայն ըսել, որ ատիկա ինձ համար hobby մըն է։ Դէմը պիտի գայ դրամ involve պիտի ըլլայ, դէմը պիտի գայ, որ պիտի շատնայ դրամը եւ պիտի սկսի վնաս հասցնել քեզի։ Այսօր հազարաւոր մարդիկ այդ թղթախաղի մէջ են։ Անկասկած, երիտասարդներ կը լսեմ, որ եղբայրս ընտանիքներ կորցրեցին, անգամ իրենց ամէն ունեցածը կորցրեցին։ Անկասկած։ So, poker-ը կրնամ ըսել, որ դանակի պէս Տէրը կտրեց։ Եւ ատոր պէս շատ ուրիշ սովորութիւններ, այսինքն, վատ սովորութիւններ։ Ես ընդհանրապէս ինքզինքս բարի կը սեպէի, բարի անձ էի, որ իմ հօրս անունը Բարի Յարութ կը կոչէին։ Ես ալ միշտ ինձ ըսեն՝ «Բարի Յարութին տղան է ասիկա»։ So, ընդհանրապէս ես, բայց երբ որ Տէրոջը եկայ, երբ որ Տէրոջը լիստի մէջ դրինք, երբ որ Տէրոջը, ասենք, ֆիլթրէն անցայ, ինչպէս կ'ըսեն, տեսայ որքան վատ, վատ բաներ ունի մէջս, որքան մեղքեր ունիմ եղեր, եւ դեռ անշուշտ ունէի, եւ որ Տէրն ընդունեցի, Տէրը կամաց, կամաց, փառք Աստուծոյ, այդ մեղքերը մաքրեց եւ վատ սովորութիւններս հանեց։ Չեմ ըսեր, որ հիմա բոլորովին անմեղ մէկն եմ, չեմ ըսեր, որ բոլորովին մեղք չունիմ, անշուշտ ունիմ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, մինչեւ մահ աս, որ աս մարմինի մէջ ենք, մեղքի պատրաստ ենք ընելու մեղք, բայց փառք Աստուծոյ, օրէ օր մեղքը կը պակսի իմ կեանքէս, որովհետեւ ընդհանրապէս քրիստոնէական կեանքը ընթացք է։ Այո, եւ երբ որ մեղք մը ընեմ, ինչպէս կ'ըսէ անցեալ օր սերտողութեան մէջ կը սերտէինք, Հռոմայեցի գիրքը կը սերտէինք, կ'ըսէ, որ մեռած գառուն կարծես կռնակս կ'առնեմ եւ կը դառնամ, այդպէս կը զգամ։ Երբ որ մեղք մը գործեմ, կարծես թէ մէկը կռնակս առած կ'ըլլամ եւ Սուրբ Հոգին ատկան ինծի կը տանջէ, որ սխալ մը ըրիր հոս, եւ անպայման ապաշխարես դրա համար։ Եւ դարձեալ նորէն ապաշխարեմ եւ ներողութիւն խնդրեմ Աստուծմէ։ Փառքը Տիրոջ, երբ որ Տէրոջ եկայ, եղբայրս, կեանքս բոլորովին փոխուեցաւ։ Փառք Աստուծոյ, փառք։ Ուրախութիւն մը եկաւ, որ չեմ կրնար, եղբայրներ, բացատրել ինչ մեծ ուրախութիւն է։ Սէրս փոխուեցաւ ընտանիքիս հանդէպ։ Ամէն։ Սէրս փոխուեցաւ տիկնոջս հանդէպ, սէրս փոխուեցաւ զաւակներուս հանդէպ, սէրս փոխուեցաւ ընկերներուս հանդէպ։ Ինչու սէրս փոխուեցաւ որոշ մարդոց, որ ինծի հակառակ կը կենան կամ ինծի դէմ կենան իմ յաջողութեանս հանդէպ։ Այդ եղբայրներուն մասին սկսայ աղօթել։ Սկսայ աղօթքի միջոցով սկսայ այդ եղբայրներուն սիրել։ Ամէն։ So, Տէրը բոլորովին փոխեց, որովհետեւ Աստուծոյ սէրը, եղբայրս, դուն ալ լաւ գիտես, տարբեր սէր է։ Մենք հայերէնով մէկ սէր կ'ըսենք, բայց ինչպէս Ագապէն է։ Յունար ագապէն է, եղբայրս, որ Աստուած, որ unconditional love է, դիմացէն բան մը չի սպասեր։ Այո։ Եւ Տէրը մեզի սիրեց, երբ որ մենք իրեն թշնամի էինք, կ'ըսէ խօսքը։ Ամէն, ամէն։ Երբ որ մենք յանցանքների մէջ մեռած մեռած էինք, Տէրը մեզի սիրեց։ Երբ որ Տէրը ընդունեցի, եղբայրս, բոլորովին զգացի, նոյնիսկ մեր Տէրը ամէն ինչին բուժումը ունի։ Այսինքն, տունին problem ունիս տիկինիդ հետը, հաւատա, որ Տէր Յիսուսը ունիս, այդ problem-ները կ'երթան, եղբայրս։ Այո, այո։ Որով Տէրը քեզի իր իմաստութիւնը կու տայ, իր խաղաղութիւնը կու տայ։ Եւ նոյնիսկ գործի մէջ մեծ տարբերութիւն ըրաւ։ Երբ որ շատերը կ'ըսեն, աս աշխարհի մէջ, աս վատ աշխարհի մէջ, ես ինչպէս շիտակ պիտի քալեմ, մարդիկ ամէն ասպէս ցուրիկ կը քալեն, խաբեբայութեամբ քալեն, ես հիմա, ես եղայ արդարը, բայց հաւատացէք, սիրելիներ, երբ որ ես Տէրոջ եկայ, իմ գործիս մէջ աւելի մեծ յաջողութիւններ կայ։ Ամէն, ամէն։ Վաճառականները սկսան աւելի մեծ վստահութիւն ունենալ, որովհետեւ Տէրը ունիմ, եւ ես կը վկայեմ բոլորին, Տէր Յիսուս Քրիստոս ունիմ։ Երբեմն բան մը կը պատահի, կ'ըսեմ, ինչո՞ւ չես ըներ, ատի չեմ կրնար ընել, որովհետեւ Տէրը ունիմ։ Սկսան մարդիկ աւելի վստահել ինծի, եղբայրս։ Սկսան աւելի գործ տալ։ Այո, առաջ շատ աւելի կը շահէի, երբ Տէրը չունէի, բայց շատ աւելի պարտք ունէի։ Որովհետեւ շատ աւելի սխալ տեղեր կը ծախսէի։ Երբ որ Տէրը ունեցայ, իր կամքին համաձայն շատ աւելի շիտակ տեղը, եւ կարծես շիտակ դրամը 100 դոլարը աւելի մեծ օրհնութիւն ունի, քան թէ 1000 դոլարը սխալ ճամբով, եղբայրս։ Այո, շատ ճիշդ։ Տէրը ինձ շատ անգամ հիմա որ երբեմն կու գայ սատանան կը հարցնէ, «Կարօ, այսպէս էր, աւելի դրամ կը շահիս»։ Այդ վայրկեան կրնայ ըլլալ որ նեղուիս, որովհետեւ գործի կողմէն ատիկա սխալ չէ, շատ պարզ է։ Մարդիկ այլեւս սխալը գործին, ասի, գործին գաղտնիքները կ'ըսեն։ Բայց երբ որ ես այդ սխալը չեմ ըներ, այդ վայրկեան կրնայ ըլլալ մարդ կորին կը նեղուիս, բայց յետոյ խաղաղութիւն եւ ուրախութիւն մը կու տայ Տէրը, որ այդ սխալը ուրիշ օրհնութիւնները կը տեսնամ։ Կարօ, դուն այդ շիտակ ըրիր այդ վայրկեան, ես քեզի աս օրհնութիւնները կու պիտի տամ, Տէրը կ'ըսէ։ So, փառք Աստուծոյ, որ ես Տէրը ընդունեցի 4 տարի առաջ եւ մինչեւ այսօր իրեն համար կ'երգեմ ամէն կիրակի, որ ինձ առիթը տրուի։ Փառք Աստուծոյ, արդէն քո տրամադրությունից, երեսիցդ, խօսելու ձևիդ տեսնում եմ, որ ուրախութեամբ լեցուած ես։ Եւ Ամէն։ Աւետանի պատգամը ուրախութեան պատգամ է։ Ամէն։ Պօղոս առաքյալն է ասում է, Ուրախ եղէք, ամէն ատեն ուրախ եղէք, Տէրը մօտ է, բանի համար հոգ մի ըրէք։ Ամէն։ Ուրախ եղէք Տիրոջմով, գաղտնիքը այստեղ է։ Այո, եղբայր։ Հիմա աշխարհի մէջ շատ ուրախութիւններ կայ եւ մարդիկ այդ ուրախութեանը ձգտում են, որովհետեւ մարդու սիրտը ուզում է ուրախանալ։ Այո։ Սակայն ուրախ եղէք Տիրոջմով, սրա մէջ շատ մեծ տարբերութիւն կայ, որովհետեւ այդ ուրախութեան աղբիւրը Սուրբ Հոգին է։ Ամէն։ Եւ ագապէ այդ սէրը, երբ որ մէկի մէջ ներաբնակ եղաւ, իսկապէս մարդու կեանքը կը փոխուի։ Այո։ Ընդհանրապէս մարդ արարած վերջապէս ուրախութիւն կ'ուզէ։ Եթէ նայինք կեանքը ինչու համար մարդ կ'ապրի, ինչու համար ինքնաշարժ մը կ'առնէ, ավտօ մը, օթօ մը կ'առնէ, ինչու համար տունը կը գնէ, որ ուրախանայ, հոգին ուրախացնէ, որ մարդ կ'ուրախանայ, կ'ըսէ՝ «Հոգիս ուրախացաւ»։ Յաղթութիւն մը ընէ, կ'ըսէ՝ «Հոգիս ուրախացաւ»։ Երբ որ Տէրոջը եկայ, հոգիս ուրախացաւ, արդէն Տէրը իմ հոգիս ինձ ուրախացուց, աս մնացած բաները երկրորդական տեսայ, արդէն ճշմարիտ ուրախութիւնը ունիմ այլեւս։ Ինչ որ կ'ունենամ հիմա կը շահիմ, կը զգամ որ կարծես էքստրա է արդէն, որ ճշմարիտ ուրախութիւնը մեզի Տէրը տուաւ, յաւիտենական կեանքի արժանի ըրաւ մեզի։ Փառք իրեն։ Մեզի կեանքը տուած է, աս սիրելի, միշտ երգերուս երբ որ կ'երգեմ, կ'ըսեմ, աս կեանքը մեզի Տէրը տուած է։ Եւ մի մոռնար, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, Տէրը մեզի արժանի ալ ըրաւ յաւիտենական կեանքի, բայց իր միջոցաւ, երբ որ Տէրը ընդունինք։ Երբ որ Յիսուս կ'ընդունիս, մեզի արժանացուց յաւիտենական կեանքի։ Մենք կը կարծենք, որ կեանքը միայն աս է, մի քանի 50, 60 տարին վերջը բան մը չի կայ։ Ընդհանրապէս մարդիկ կ'ըսեն, հոս է երկինքը, հոս է դրախտը։ Ասկէ վերջ բան մը չի կայ, կ'ըսեն։ Լաւ ապրեցիր, դրախտ է, վատ եղաւ, դժոխք է։ Բայց ոչ, սիրելիս, չեմ կարծեր, որ կեանքը աս է վերջը։ Տէրոջը խօսքը մեզի կ'ըսէ, որ յաւիտենական կեանք կայ, եւ ամէն մարդ Աստուծոյ առջեւ պիտի կենայ օր մը։ Այո, փառք Տիրոջ։ Փառք Աստուծոյ։ Ուրեմն, եթէ համեմատականի մէջ դնես, թերեւս համեմատականութիւն էլ չի լինի, թէ ինչպիսին էր առաջուայ զգացումներդ, երբ որ աշխարհի մէջ կը երգէիր, եւ ծափահարութիւններ, ասենք, մարդկանց մէջ ճանաչում եւ այլն։ Եւ յետոյ եկար, քու երգիդ նպատակը եղաւ Յիսուս Քրիստոս։ Այո։ Երբ որ առաջ հարսանիքներ կ'երգէի, անշուշտ կ'ուրախանայի, երբ որ, ասենք, ձեռնարկ մը յաջող անցաւ, ուրախութիւն։ Բայց երբ որ տուն կը դառնայի, այդ ուրախութիւնը կը վերջանար։ Բայց հիմակուայ պարագային, որ եկեղեցին կ'երգեմ, փառք Աստուծոյ, ուրախութիւնը մէջս կը լեցուի եւ այդ ուրախութիւնը հետս տուն կու գայ։ Երկրորդ օրը կը մնայ այդ ուրախութիւնը։ Եւ այդ ուրախութիւնը հետս սիրելի բարեկամներուս հետ միասին կը վայելենք։ Տէրոջը ուրախութիւնը չենք կրնար երբեք նմանացնել աշխարհի ուրախութեան հետ, որովհետեւ կենդանի է, յաւիտենական է Տէրոջը ուրախութիւնը, մնայուն է, իսկ միւս ուրախութիւնը ժամանաւոր է։ Ընդհանրապէս, եթէ ըսենք բան մը քեզի կ'ուրախացնէ, ըսենք ինքնաշարժ մը կ'առնես, առաջին օրը ինչ ուրախ կ'ըլլաս, կ'ընալ ինքնաշարժի մէջ կը պառկիս։ Երկրորդ, երրորդ, չորրորդ օրը, մէկ, երեք ամիս, չորրորդ ամիս այդ ինքնաշարժը քեզի սովորական կ'ըլլայ։ Ուրախութիւն, բայց երբ որ Տէրոջը խօսքը կը կարդանք ամէն օր, չեմ կրնար բացատրել որեւէ մէկ ուրախութեան, սիրելիս։ Չեմ կրնար բացատրել։ Հետաքրքիր է, Պօղոս առաքեալը Շիղայի հետ միասին Թուատիր քաղաքն էին գնացել։ Այո։ Եւ իրենց բռնեցին եւ բանտ դրեցին, մարդիկ ոչինչ չէին արել։ Ուղղակի մարդիկ ելան, որ ասեցին, այս մարդիկ քաղաքը տակնուվրայ արեցին, քարոզում են։ Կոճղի մէջ կապուած, բանտի մէջ դրած, ոչ ոճրագործ են, որեւէ յանցանք չունեն։ Եւ այդ պարագայի մէջ սկսեցին օրհնութեան երգեր երգել, աղօթքներ եւ օրհնութեան երգեր։ Եւ դա առիթ դարձաւ, որպեսզի բանտապետը եւ իր ընտանիքը ապաշխարեն։ Այսինքն, այդ իրապէս այդ ուրախութիւնը անջնջուելի ուրախութիւն է։ Դա սրտիդ մէջ է, դա արտաքին մի բան չէ, մտքիդ մէջ չէ։ Փառք Տիրոջը, իր ուրախութիւնը, իր խաղաղութիւնը, իր սէրը ամէն մտքից վեր մի բան է։ Ամէն։ Քիչիկ առաջ կը խօսէինք, եղբայրս, ատի ալ կ'ուզեմ յիշել, որ եւ որ կ'երգէի, ըսենք, աշխարհային երգեր, հարսանիքներ, ձեռնարկներու, ինչպէս ըսի, Տէրոջը ձայնը, Սուրբ Հոգիի ձայնը միշտ կը լսէի մէջս։ Խորունկ, այդպէս մեղմ, կ'ըսէ. «Կարօ, քու տեղդ հոս չէ»։ Ես կը հաւատամ, որ Տէրը ամէն մարդու ծրագիր մը ունի, կոչում ունի, աս աշխարհը այդպէս պատահմամբ եկած չենք։ Պատահմամբ մենք հայ չենք ծնած։ Ես կը հաւատամ, որ շատերը, կը ներէք, պիտի ըսեմ, շատեր կ'ըսեն, որ հաւատացեալները, ապաշխարողները շատ ազգասէր չեն, ես ատիկա չեմ ընդունիր։ Ընդհակառակը, որ Տէրոջ եկայ, աւելի արժէքը գիտցայ իմ հայ ըլլալուս, աւելի հպարտ կը զգամ ես հայ ըլլալուս, եւ որովհետեւ կը հաւատամ, որ պարտականութիւն մը ունինք իբր հայ մեր լեզուն պահելու, որովհետեւ հայը մեզի, Աստուած մեզի պատահմամբ հայ չստեղծեց, ուրեմն որ մեզի հայ ստեղծեց, կ'ուզէ, որ մեր լեզուն ալ պահենք, եւ մեր պարտականութիւնն է նախ օտարներէն առաջ աս բարի լուրը մեր հայ ազգի մէջ տարածենք։ Եւ աշխարհի մէջ խաբեբաները շատ են։ Այո։ Իրենց շահի համար, իրենց նպատակների համար։ Ի՞նչ ես կարծում, ճշմարտությունը քարոզելը սա հայրենասիրություն չէ՞։ Անպայման։ Մարդկանց փրկությունը, հոգիների փրկության միջոց լինելը սա հայրենասիրություն չէ՞։ Անպայման։ Անշուշտ հայրենասիրություն է։ Անպայման։ Եւ այսօր մեր աղօթքի նիւթն է մեր Հայաստան աշխարհը, մեր հայրենակիցները, մեր եղբայր քոյրերը, նրանց անգամ որ չենք ճանաչում, բայց իրենց համար աղօթում ենք, որ սիրելի Հայր, իրենց էլ այցելի, որպեսզի մեր հայրենակիցներն էլ փրկվեն։ Ամեն։ Եւ մեր հաղորդումների նպատակը, հայտնության բուն նպատակը հոգիների փրկությունն է։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Կարօ ջան, 4 տարուայ հաւատացեալ ես։ Ամեն։ Բեյբի հաւատացեալ ասենք, բայց կան մարդիկ, որոնք 4 տարուայ մէջ բաւական աճ ունեն։ Մի փոքր խօսի քո հաւատքիդ, ասենք, փորձառութեան մասին։ Այս 4 տարիների մէջ ինչպէ՞ս անցաւ կեանքդ։ Չեմ ըսեր, որ նեղութիւններ չունեցայ այս 4 տարուայ մէջ, չեմ ըսեր դժուարութիւններ չունեցայ, չեմ ըսեր, ըսենք, չեմ կրնար ըսել, ինչպէս ըսեն, որ փորձանքներ չեղան, բայց ընդհակառակը դժուարութիւններ ալ ունիմ, նեղութիւններ ալ ունիմ, բայց փառք Աստուծոյ, այդ բոլոր նեղութիւններուն մէջը Տէրը ինծի խաղաղութիւն մը միշտ կու տայ եւ իմաստութիւն կու տայ, որ ինչպէս այդ դժուարութիւնէն դուրս գամ։ Եւ կրնամ պզտիկ վկայութիւն մը ըսել, օրինակ, ասկէ 2 տարի առաջ, ուրեմն ես գործով քար քամող եմ, diamond setting կ'ընեմ։ Ուրեմն downtown իմ մէն յաճախորդներէս, բուն յաճախորդս, որ իմ բոլոր, ըսենք, ծախսս ատկէ կու գայ, եկաւ Christmas-ի շրջանին ինձ ըսաւ, որ 4 ամիս գործ պիտի չի տամ քեզի, որովհետեւ իր պատճառները ունէր, շէնքեր գնած էր, դրամը կ'ուզէր հոն կապեր։ Ես ալ շատ մտահոգուեցայ եւ խանութ եկայ։ Ուրեմն 2 տարի ապաշխարած էի եւ ծունկի գալով աղօթեցի Տէրը, ըսի, որ Տէր, դուն պիտի հոգաս ինծի, գիտեմ միջոցներ մը պիտի բանաս, որ իմ ծախսերս հանեմ։ Եւ այս աղօթեցի եւ գործը շարունակեցի։ Դուռը զարնուաւ։ Դուռը զարնուաւ եւ անձ մը մտաւ, ըսեմ ինչու, կրնամ ըսել անունը, այսինքն անվախ, Սիմոն անունով ընկեր մըն է, որ խանութս երբեք չէ եկած։ Եւ 2 տարի առաջ ինքը եկեղեցի մէջ հետս հանդիպեցաւ, որ Սուրբ Յարութեան եկեղեցին ես կը ծառայէի, երգերը կ'առաջնորդէի, հոն հանդիպեցաւ եւ տեսաւ ինծի, որ Կարոն ապաշխարեր է, ինչ ուրախութիւն էր իրեն, եւ պատուաւ ինքն ալ նոյն գործը կ'ընէ ոսկեչուն downtown-ի մէջ։ Ըսաւ, օր մը կը տեսնուինք, եւ ատ էր 2 տարի, ես աս եղբօրը չտեսայ, նոյնիսկ խանութս չի գիտեր։ Ուրեմն եթէ աղօթք ըրի, դուռը զարնուաւ եւ աս եղբայրը մտաւ։ Ըսի, հա, Սիմոն աբի, ըսի, այդպէս կ'ըսենք, ինչպէ՞ս ես, ուրտե՞ղէն ուր ասանկ խանութս եկար։ Ըսաւ, որ եկայ, որ աղօթենք։ Ատ վայրկեան ճիշդ եղբայրս։ Եւ ինքն ալ հաւատացեալ, ապաշխարած եղբայր մըն է, անշուշտ, մոռցայ ըսելու սկիզբը, ես ատ վայրկեան ցնցուայ, ես նոր աղօթեցի եւ կ'աշխատիմ, ըսաւ, որ եկայ, որ աղօթենք։ Ըսի, որ խանութս չես գիտեր, դուն ինծի փնտռեցիր, որ գաս միասին աղօթենք։ Այո, եղբայր, ըսաւ, աղօթենք, ըսի, աղօթեցինք միասին, բարձրաձայն։ Գործերը ինչպէ՞ս են, ըսաւ եղբայրս, ըսի, որ լաւ էին, մինչեւ այսօր գացի, այդպէս ասանկ բաներ ըսաւ, ըսի վաճառականս։ Ըսաւ. «Մի մտահոգուիր, Աստուած մեծ է»։ Յա, չեմ մտահոգուիր, հիմա աղօթեցի, արդէն հիմա միասին ալ աղօթեցինք, ըսի, վստահ եմ Տէրը ուրիշ դուռեր կը բանայ։ Եւ ըսաւ. «Շաբթուայ մէջ ժամանակ ունիս, մի հատ հանդիպիր, սուրճ խմենք»։ Ըսի. «Ո՞ւր է ադրեսը»։ Ադրեսը տուաւ, օքէյ, ըսի, ժամանակ ունեմ, կը հանդիպիմ։ Եւ ինչպէս եղաւ, երկուշաբթի մոռցայ, չգացի, եւ մի քանի օր անցաւ, հետո միտքս եկաւ եւ քովը գացի։ Եւ ըսաւ, խօսեցանք, աղօթեցինք նորէն, ըսաւ. «Եղբայր, ըսաւ, քեզ ես package մը պատրաստեր եմ»։ «Ի՞նչ package», ըսի։ Գացան բացաւ եւ տուաւ ինծի, 4 ամիսուայ գործ տուաւ աս եղբայրը։ Եւ ես առի ասոնք 4 ամիսուայ գործը, ուրեմն վար իջայ, դուրս պիտի ելլամ, ուրիշ անձ մը ինծի ետեւէս Կարօ կանչեց։ Ետեւ դարձայ, որ 3-4 տարի առաջ այդ մարդու հետ կ'աշխատէի, ինձ ըսաւ. «Կարօ, դեռ նոյն գործը կ'ընես»։ «Այո»։ Ըսաւ. «Շատ գործ ունիմ, կ'ուզե՞ս աշխատիլ»։ Ըսի. «Այո, ինչո՞ւ չէ»։ Ինծի գործ տուաւ։ Խանութ մտայ, հեռաձայն եկաւ։ Հեռաձայնը բարձրացուցի, անձ մըն է, ըսաւ. «Կարօ, ըսաւ, թիւդ մէկու մը տուի, շատ գործ ունի, ըսաւ, քեզի կ'ուզէ գործ տալ»։ Դարձայ, Տէր, ըսի, գացայիս մէջ առաջուընէ շատ աւելի գործ լեցուաւ։ Եւ աս կէտին պիտի գամ, ուրեմն սկսայ աշխատիլ, փառք տուի Տէրոջ, երկու շաբաթ վերջ, որ կ'աշխատէի, 10 օր վերջ կրնամ ըսել, ուրեմն իմ գործիս մէջը քիչ մը սուր այսպէս գործիքներ ունինք, կ'աշխատինք, ձեռքս զարկի։ Ձեռքս վիրաւորեցի, երկրորդ օրը արթնցայ, որ ձեռքս շատ կը ցաւի։ Ուրեմն խանութ եկայ, որ պիտի աշխատիմ, նոյն ժամուն ձեռքս ծռաւ այսպէս, եւ ցաւէն չեմ կրնար դիմանալ։ Ընկերս բարեբախտաբար հոն ներկայ էր, ըսի, որ հաճիս կը հասցնես մը հիւանդանոց, ուրեմն մինչեւ հիւանդանոց հասնինք, ձեռքս այսպէս եղաւ, եւ հիւանդանոց հասանք։ Հիւանդանոց երբ որ տեսան, ըսի, մէկ կտոր գործողութիւն կ'ուզէ, արդէն թարախը լեցուած է ամէն ձեռքս, ըսի, եթէ չհասնի, մինչեւ սիրտիդ կ'երթայ, ձեռքդ կրնայ ըլլալ կտրենք, եւ մտանք գործողութիւն ըրինք, եւ գործողութիւն ընելէն վերջ 2 ամիս չեմ կրնար աշխատիլ։ Հիմա աղօթեցի, գործ կ'ուզեմ Տէրոջմէ, Տէրը գացան գործ լեցուց, իսկ 10 օր վերջ աս փորձանքը եղաւ։ Դարձայ Տիրոջ, ըսի. «Տէր, Տէր, ըսի, գործ ուզեցի, գործ տրուիր ինծի, բայց աս փորձանքը ուրտեղէն եկաւ, Տէր, ըսի, սատանան ի՞նչ ըրաւ ինծի, ես հիմա ի՞նչպէս պիտի կրնամ, գործ ունիմ եւ չեմ կրնար աշխատիլ», ըսի։ Հաւատացէք, սիրելիներ, իմ հաւատքս, զօրութիւնը, որ զօրացաւ աս 4 տարուայ մէջ, ատ մէկ ամիսուայ մէջն էր։ Ատ վիճակի մէջը Տէրոջ հետ աւելի ժամանակ անցուցի եւ փառք կու տամ Տէրը ուրիշ միջոցներով իմ ատ մէկ ամսական, որ ես շահ կը հանեմ, երեք անգամ առանց աշխատելու հանեցի։ Ասի պէս ինծի վկայութիւն մը, հաւատքի զօրութիւն մը եղաւ եւ աւելի Տէրոջ հետ ժամանակ, օրական մօտաւորապէս 4-էն 5 ժամ Սուրբ Գիրքը կը կարդայի եւ կը սերտէի։ Տէրը ցուցուց, որ մեր ուժով չէ, մեր կարողութիւնով չէ, Այո, այո։ Այսինքն վստահել, Տէրոջը վստահութիւն սորվեցանք։ Գործ ուզեց, գործ դրաւ, փորձանքը եկաւ, այո, Տէրը չի ղրկեր փորձանքը, ես կը հաւատամ սատանային ամէն փորձառութիւնները, մեր ցանկութիւններն մեղքը, Տէրը ինծի ըսաւ, որ նոյնիսկ չես աշխատիր, բայց ես կարող եմ քեզի կերակրել։ Տէրը ինծի վստահութիւն մը, անշուշտ Տէրը, չեմ ըսեր վաճառականը ամէն անգամ, չէ որ մենք նիւթականը այս անգամ օրինակ մը բերի, նիւթական չէ, Տէրոջ օրհնութիւնները միայն նիւթական չէ, Տէրոջ Առաւել օրհնութիւնները հոգեւոր է։ Առաւել նախ հոգեւոր է։ Այո։ Նախ հոգեւոր է։ Բայց ես ուզեցի աս կենդանի վկայութիւն հիմա ինծի օրինակ մը բերի, ուզեցիր հարցնել, ատի միտքս եկաւ ատ օրինակը, ատոր նման ինչ օրինակներ ունիմ, որ կրնամ վկայել, բայց ատ ամիս հաւատքս հիանալի, եւ ընկերներ հարցուցին. «Կարօ, ինչպէ՞ս ըրիր, ինչպէ՞ս կրցար անցնել ատ ամիս»։ Բոլորը փառքը Տիրոջ։ Ամեն։ Եւ վկայեցի, եւ մանրամասն բացատրեցի, ինչպէս Տէրը ինծի հրաշքներ ըրաւ ատ ամիսները։ Փառք Տիրոջ։ Փառք Աստուծոյ։ Ներկայիս փաստօրէն ծառայում ես։ Ամեն, այո, եղբայրս։ Աստծո դաշտի մէջ եւ ձայնդ, Աստծո տուած այդ պարգեւը գործածում ես իր փառքի համար։ Ամեն, Կարծում եմ, շատ յարմար պիտի լինի, որ մեր սիրելի հեռուստադիտողներին ուրախացնես հոգեւոր մի երգ երգելով։ Այո, ինչու չէ, եղբայրս։ Շատ գեղեցիկ երգ մը ունիմ։ Մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ, Տէր, շատ լաւ գիտեմ, կը տեսնես իմ սիրտս, մեղքերով ճնշուած, մեղապարտ էր իմ սիրտս, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ, խիղճս կը տանջէ զիս ցորեկ գիշեր, եւ կ'ամբաստանէ քու առջեւդ, Տէր, կ'ուզեմ ազատիլ հոգեկան խռովքէն ու թիթեռի պէս թեթեւ ըլլալ միշտ օրէն, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ, հիմա քեզի կու գամ, հիմա քեզի կու գամ։ Սիրելիներ, շարունակում ենք մեր հաղորդումը։ Կարօ Սուլահեանն է մեր հիւրը, սիրելի եղբայրը, եւ իր հետ այս զրոյցը շարունակում ենք։ Աստուծոյ խօսքը ասում է, որ հոգեւոր երգերով, օրհնութիւններով ձեր սրտերի մէջ Աստուած փառաբանէք։ Ամէն։ Պաշտամունքը բաղկացած է Տիրոջ խօսքից, քարոզախօսութիւն, որ շատ կարեւոր տեղ է գրաւում, որովհետեւ այդ խօսքի միջոցով է սրտեր շահվում։ Բայց հոգեւոր երգերը կարեւոր են նրանով, որ հոգեւոր ախորժակ են բացում։ Եւ քու պարագային այդ երգը, այդ երգի բառերը նաեւ քեզ ապաշխարութեան տարաւ։ Ամէն, ամէն։ Եւ հոգեւոր երգեր երգում ես, փառք Տիրոջը, ծառայում ես եկեղեցում, Այո։ Կխնդրեմ դա էլ ներկայացնես։ Երբ ապաշխարեցի, որ ինձ առիթը տուաւ առաջին անգամ եկեղեցին, Հայ Նազովրեցի եկեղեցին ես կը յաճախեմ, որ ինձ առիթը տուաւ որ երգեմ, ուրեմն ատկէ մէկ-երկու շաբաթ վերջ, կարծես Աստուած որ մէկու մը գտնէ, այսպէս կը բռնէ եւ իրեն քով կը քաշէ, այսինքն ավելի իրեն ձեռքերուն մէջ։ Եւ ինձի ուրեմն առիթը տրուաւ Սուրբ Երրորդութեան եկեղեցին Գլենդելի, որ իրենց Քրիսմասի առիթով երգ մը երգեմ։ Եւ գացի երգեցի իրենց եկեղեցին եւ ատկէ յաջորդ շաբաթը մի քանի ամիս ուզեցին, որ իրենց գամ երգերը առաջնորդեմ։ Ես ըսի, որ դեռ նոր ապաշխարած եմ, ինչ, նոյնիսկ բեմին վրայ ինչ պիտի խօսիմ առաջ, ասենք, աշխարհային երգերու ատեն լաւ գիտեմ բեմ ելլամ, ինչ պիտի խօսիմ ժողովուրդին, ժողովուրդը ինչէն կ'ախորժի կամ ինչ ձեւով պէտք է խօսիմ։ Իսկ բայց հիմա ըսի, արդեօք ինչ պիտի ըսեմ, ժողովուրդ, սիրելի ժողովուրդ պիտի ըսեմ, կամ սխալ բառ ելլամ գործածեմ, ինչ որ, ասենք, առաջ կը գործածէի, ասենք, սովորական բառեր, որ, ասենք, ատ, ասենք, ձեռնարկներու վայելք է։ So, ըսի որ ես չեմ ուզեր, վախցայ սկիզբը, ինչ պիտի ըսեմ, ըսի, խօսիլ չեմ գիտեր ես բեմին վրայէն, ըսի, ինչ պիտի խօսիմ։ Եղբայրներն ըսին, չէ, դուն եկուր երգէ, մի խօսիր, միայն մեզի եկուր երգէ։ Սկիզբը ըսի մտածեմ եւ շատ ստիպելէ յետոյ իրենց պատասխան տուի, որ մի քանի ամիս կը փորձեմ եւ եթէ առաջնորդուեցայ Տէրոջմէ, կը շարունակեմ։ Եւ իրենք կ'ուզէին, որ հոն պաշտօնեայ ըլլամ, ես երկու տարի ամէն կիրակի երթամ եւ երգեր առաջնորդեմ։ So, մի քանի ամիս երգելէ վերջ, աւելի առաջնորդուեցայ, աւելի կը զգացի Տէրը ինծի կը կանչէ եւ ատի պատճառ եղաւ, որ, ասենք, սերտողութեան սկսայ եկեղեցիի մէջը եւ ամէն չորեքշաբթի օրերը սերտողութիւն կ'ընէի լաւ եղբայրներով միասին, Գլենդել, Սուրբ Երրորդութեան եկեղեցին։ Ուրեմն զգացի, որ Տէրը ինձ կը կանչէ եւ Տէրոջը կամքն էր, որ ես հոն շարունակեմ։ Երկու տարի հոն ծառայելէս վերջ, եկեղեցին փոխադրուեցաւ, ուրիշ տեղ գնաց եւ Տէրը ինծի նորէն զգացուց, որ քու գործդ կարծես հոն վերջացաւ եւ հիմա կը ծառայեմ Հայ Նազովրեցի եկեղեցին եւ ամէն կիրակի ուր որ առիթ տրուի ինծի, Տէրոջը համար պատրաստ եմ ես, գրեթէ ամէն կիրակի տարբեր եկեղեցիներ կ'երթամ, կ'երգեմ եւ երգերը կ'առաջնորդեմ, փառքը Տիրոջ։ Այո։ Աստուած իր զաւակներին տաղանդներով օժտել է եւ կարեւոր է, որ ինչ որ առիր, Տիրոջ փառքի համար անես։ Ամէն։ Ամենայն անկեղծութեամբ եւ մղումով եւ Սուրբ Հոգու առաջնորդութեամբ, եւ այդ ամենի մէջ Աստուած պիտի փառաւորուի։ Ամէն։ Կարօ ջան, այսօր շատ կարծես սովորական է դարձել, երբ որ հաւատացեալները կոչվում են հաւատացեալ, բայց ուշադրութիւն չեն դարձնում Աստծո խօսքին։ Դու որքանով ես կարեւորում Աստծո խօսքը քո կեանքիդ մէջ։ Աստուծոյ խօսքը, ես կը կարծեմ, ամենի կարեւոր բանն է հաւատացեալի կեանքի մէջ, որովհետեւ մենք կ'աղօթենք, կը խնդրենք Աստուծմէ շատ անգամ, շատ բաներ, ամէն օր երբեմն կ'աղօթենք, բայց Տէրոջը ձայնը երբ պիտի լսենք, Տէրոջը խօսքը, Այո։ Պատասխանը իր խօսքը Սուրբ Գիրքի միջոցովն է, Աստուածաշունչն է։ Ուրեմն, որ կ'ուզեմ Տէրոջը ձայնը լսել, եւ որ կ'ուզեմ Սուրբ Հոգիին ձայնը լսել, կը հաւատամ ես, Աստուած իրեն միջոցներ ունի, տարբեր ձեւեր նա ունի, բայց Տէրը մեզի յստակօրէն տուած է իր խօսքը։ Ամէն։ Եւ ես իմ անձնական իմ կեանքէս կրնամ վկայել, եկեղեցի երթալը շատ կարեւոր է, հաւատացեալ եղբայրներու հետ ժամանակ անցնելը շատ կարեւոր է, երգելը շատ կարեւոր է, եւ որ հոգիդ ուրախ է, երգես, Տէրը կը փառաբանես, բայց երբ որ Տէրոջը հետ ժամանակ անցնեմ, Աստուածաշունչին հետը նստիմ եւ Սուրբ Գիրքը կարդամ, իմ հաւատքս հոն է, որ իսկապէս կը զգամ, կը զօրանայ։ Եւ կը հաւատամ, երբ Տէրը քեզի կը խօսի եւ կը հասկնաս Սուրբ Գիրքը, ըսել է թէ Տէրը քեզի կը խօսի։ Շատ անգամ կը կարդանք եւ շատ բան չենք հասկնար։ Եւ կարդանք, արագ կ'անցնինք։ Բայց երբ կը սկսար աւելի հասկնալ նոյն բանը, որ միշտ կը կարդաս, նոյն Սերտելով, սերտելով։ Սերտելով, եւ երբեմն Տէրը կը բանայ։ Այդ օրը կը զգաս, որ տարբեր բաներ բացուան քեզի եւ կը հասկնաս, այո, ըսել է թէ Տէրը քեզի կը խօսի։ Ես կը հաւատամ, Սուրբ Գիրքը Տէրոջը շունչն է, ինչպէս բոլորս կը հաւատանք, Աստուածաշունչն է։ Ուրեմն խօսքը շատ կարեւոր է, որ հաւատացեալի կեանքը կանգուն մնայ եւ յառաջ երթայ։ Իմաստութեան եւ գիտութեան բոլոր գանձերը այստեղ են։ Ամէն։ Եւ Տէր Յիսուս շատ կարեւոր մի բան ասեց. «Միայն լսողներ մի եղէք, կատարողներ եղէք»։ Եթէ միայն լսողներ լինենք, անմիտ պիտի գտնուենք, որովհետեւ պիտի նայենք հայելի մէջ մեզ եւ պիտի շուտով մոռանանք, ինչպիսի մէկն ենք, պիտի անցնենք, գնանք։ Անպայման։ Բայց ասաց. «Կատարէք, կատարէք»։ Կատարէք, անպայման։ Այո։ Որովհետեւ լսելը շատ կարեւոր է։ Լսելով խօսքը մենք ճշմարտութիւնը գիտցանք։ Այո։ Լսելով Տէրը ընդունեցինք, ճշմարտութիւնը գիտնալէն վերջ Տէրոջը ընդունեցինք։ Հիմա պիտի լսենք Սուրբ Հոգիին ձայնը եւ պէտք է կատարենք։ Ուրեմն պայման է, որ լսելը չի բաւեր, պայման է հաւատացեալին կեանքը, ինչպէս կ'ըսէ Յակոբ առաքեալը կ'ըսէ, հաւատքը առանց գործունէութեան ինչ արժէք ունի, այսինքն հոգին Այսինքն գործերը առանց հաւատքի ապացուցում են հաւատքի Անկասկած։ իրական լինելը։ Անկասկած, անկասկած, եղբայրս։ Ես շատ զգացած եմ եղբայրներ, որ իրենց խօսքը իրենց կեանքին հետ միասին Համատեղ կ'ընթանայ։ Կը գտնայ, շատ աւելի ազդեցիկ է այդ հաւատացեալին կեանքը իմ վրաս կամ ուրիշներուն վրայ, քան թէ ըսենք հաւատացեալներ, նոյնիսկ քարոզիչներ, որ միայն կը խօսին եւ չենք տեսնար այդ խօսածը իրենց կեանքին մէջ։ Մեզի բոլորովին աւելի հակառակ կրնամ ըսել, գայթակղութիւն կ'ըլլայ, քան թէ Այո, այո։ օրհնութիւն։ Շատ ճիշդ է։ Իսկ ինչպիսի՞ն է պատգամդ բոլոր նրանց, ովքեր որ դեռ Տէր Յիսուսին չեն ճանաչում։ Աստծո խօսքը լսում են, բայց դեռեւս որոշում չեն առած իրենց սիրտը Յիսուսին տալու։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, ես քեզի իմ վկայութիւնս տուի այսօր եւ իմ զգացումներս բացատրեցի, որ երբ Տէրը ընդունեցի, ինչ փոփոխութիւններ եղաւ իմ կեանքս։ Մէկ բան կրնամ վստահեցնել, ինչ ալ պատահի իմ կեանքիս մէջ, միշտ խաղաղութիւն ունիմ եւ ուրախ եմ։ Շատերը ինծի կ'ըսեն, որ ատի psychology, դուն քեզի կը խաբես, Կարօ։ Շատ ընկերներ ունիմ, որ psychology է, երանի քեզի կը հաւատաս, մենք չենք հաւատար, կ'ըսեն։ Ես ալ կ'ըսեմ, եղբայրս, դուն ալ հաւատա։ Երբ հաւատաս, դուն ալ պիտի տեսնաս այդ ուրախութիւնը, այդ փոփոխութիւնը։ Կ'ըսեն, մենք չենք կրնար, մենք կարող չենք, շատ բաներ ունինք, որ չենք կրնար, որովհետեւ դուն քեզի կը վստահես, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս։ Տէրոջը վստահիր, Տէրը կարող է։ Կ'ըսէ, ամէն բանի կարող եմ անով, որ զիս կը զօրացնէ։ Զօրացուց եւ կը զօրացնէ, ամէն օր կը զօրացնէ Տէրը։ Մինակդ չես կրնար, սիրելիս, ընդունէ Տէրը եւ պիտի տեսնաս մեծ փոփոխութիւն պիտի ունենաս քու կեանքիդ մէջ։ Ես կը վստահեցնեմ, ատ ընկերներս, որ ինծի կ'ըսեն, psychology է, աս քու, դուն քեզի կը խաբես, որ կը համոզես եւ ուրախ կ'ընես։ Որքա՞ն պիտի դիմանայ ատ psychology-ն, մէկ օր, երկու օր, երբ որ նեղութեան մէջ եմ, ատ psychology-ն ինծի հիւանդութիւնս, ինչպէ՞ս հիւանդութիւնէս դուրս պիտի հանէ, ինչպէ՞ս նեղութիւնէս դուրս պիտի հանէ, սիրելիս։ Psychology-ն ժամանաւոր է, նոյնիսկ psychology, որ բժշկի երթաս, միշտ պէտքութիւն ունիս, որ բժշկին երթաս եւ դեղերը առնես։ Psychology-ն որքա՞ն կրնայ դիմանալ, բայց Տէր Յիսուս բուժում տուաւ ինծի, Տէրոջը բուժումը յաւիտեան է, սիրելիս։ Ես, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, քեզի կ'ուզեմ որ ըսել այսօր, կրնաս վայելել կեանքը։ Շատերը կ'ըսեն հաւատացեալները, ապաշխարեմ նէ, վայելքէ զուրկ պիտի մնամ։ Չէ, սիրելիս, ամէն ինչը Աստուած մեզի արտօներ է, որ վայելենք, երթանք եւ կեանքը մեզի համար առջեւնիս կանանչ է։ Կրնանք երթալ եւ վայելել, բայց Տէրոջը խօսքը կ'ըսէ, մի մոռնար, սիրելի երիտասարդս, որ օր մը պիտի կենաս Տէրոջը առջեւ եւ հաշիւ պիտի տաս բոլոր քու ըրածներուդ։ Ատոր համար կ'ըսեմ, Աստուծոյ խօսքը ետեւ մի նետեր, սիրելիս։ Լուրջօրէն կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, իմաստութեան սկիզբը Աստուծոյ վախն է։ Երբ որ Տէրոջը վախը ունիս, լուրջօրէն մտածէ, սիրելիս։ Կ'ըսես, շատեր են լսեր եմ, որ կ'ըսեն, ես Աստուծմէ կը վախնամ։ Եթէ իսկապէս կը վախնաս, իր խօսքն ալ պէտք է մտիկ ընես, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը շատ հզօր է եւ զօրեղ եւ ճշմարտութիւն է, սիրելիս։ Տէրոջը վախնալով մի կարծեր, որ դուն քեզի կրնաս արդարացնել եւ քեզի արժանի կ'ընես մեղքերու թողութեան եւ երկինքը արժանի չես ըլլար, որ շատերը կը լսած եմ, ես Տէրոջմէ կը վախնամ, ես Տէրոջմէ կը, ատ վախը քեզի բաւարար չէ, որ յաւիտենական կեանքի արժանի ըներ, սիրելի եղբայրս։ Կը մաղթեմ, որ այսօրուայ վկայութիւնը քեզի ձեւով մը յստակացուց, որ Տէրը ինչ կ'ուզէ մեզմէ եւ մեր կեանքի իմաստը ինչ է, քու հոգիդ մասին մտածես, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս։ Աստուած ձեր հետը ըլլայ։ Փառք Աստուծոյ։ Շատ պարզ է Աւետարանի պատգամը։ Յիսուս Քրիստոս, մարդացեալ Աստուած, եկաւ մարդկութեան մեղքերի համար, մեռաւ, Ամէն, այո։ գերեզմանը դրուեց, յարութիւն առաւ, յաւիտեանս յաւիտենից կենդանի, ով որ այս պարզ եւ իրական կատարուած ճշմարտութեանը հաւատայ, պիտի փրկուի։ Ամէն, ամէն։ Աստուած իր սէրը իր որդիի միջոցով ցուցուց մեզի, կ'ըսէ, այո, Սուրբ Գիրքը, այո։ Հռոմեացիս 10-րդ գլխին համար ասում է, եթէ մէկը սրտով հաւատայ, որ Աստուած Քրիստոսին մեռելներից յարուցանեց եւ իր շրթունքներով էլ խոստովանի, պիտի փրկուի։ Շատ պարզ է փրկութեան միջոցը։ Այո։ Կարօ ջան, Խօսքդ մէկ օրով, այո, խնդրեմ։ Վարդան եղբայր, հետաքրքիր է, որ անցեալ օրը կը կարդայի, որ ես ալ երբեմն հարց կու տամ, որ ինչպէս բոլոր մարդիկ, որ ինչու Աստուած ուրիշ միջոց մը չի գտաւ, եւ որ մեզի ցուցնէ իր աստուածութիւնը կամ իր ճշմարտութիւնը, որ մենք եկանք այս աշխարհ եւ ուր պիտի երթանք, բայց շատ յստակօրէն Սուրբ Գիրքը Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, Աստուած աս միջոցը, քարոզի միջոց ընտրեց, կ'ըսէ, քարոզով կ'ուզէ, որ խաչի իր քարոզութիւնը։ Խաչի քարոզով իր ճշմարտութիւնը մեզի կ'ուզէ հասցնել։ Այո։ Ուրիշ միջոց մը չկայ։ Խօսքն է, չկարածված դառնալով նորէն խօսքն է, որ մեզի, այո, փրկութեան պիտի տանի։ Որովհետեւ խօսքով իմացանք ամէն բան։ Ամէն։ Ի վերջոյ մեղքերի իբրեւ պատասխան արիւն պիտի թափուէր եւ, այո, թափուեց միակ արդարի։ Ամէն։ Այդ զտարիւն արիւնը, որի մէջ մեղք չկար, եւ 2000 տարի անցաւ, բայց այդ արիւնը մինչեւ այսօր կենդանի է մեղքերին թողութիւն լինելու համար։ Ամէն։ Եւ փառք Տէր Յիսուս Քրիստոսին, ինքը փրկութեան ամբողջ ծրագիրը ամբողջացրեց, միայն մնում է, որ մեր սիրելի հեռուստադիտողները ասեն, այո, հաւատում ենք, եւ հաւատքով ընդունեն այդ ամէնը։ Ամէն։ Կարօ եղբայր, այսօր քո վկայութիւնդ բերեցիր, մեր սիրելի ժողովուրդին նաեւ պատգամ տուեցիր, վերջին մի անելիք էլ ունես, աղօթք պիտի անես։ Խնդրեմ։ Սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, կը խնդրեմ, որ եթէ կ'ուզես Տէրը ընդունիլ այսօր քու սրտէդ ներս եւ ըսել, Տէրը իմ փրկիչս է, Տէրը իմ հովիւս է, հաճիս կը խնդրեմ, որ դուն կրկնես ետեւէս աս խօսքերը, որ պիտի աղօթեմ։ Ամէն։ Ով Տէր Յիսուս, կու գամ առջեւդ խոնարհութեամբ, ով Տէր, կը խոստովանիմ իմ մեղքերս, ով Տէր Յիսուս, որ ես մեղաւոր մըն եմ, յանցաւոր եմ, ով Տէր, եւ գիտակից եղայ այսօր քու Տէր ըլլալուդ, որ դուն մեզի ստեղծած ես, ով Տէր, եւ մենք պատահմամբ եկած չենք, ծրագիր մը ունիս ինծի համար, ով Տէր, կը յանձնուիմ քեզի, ով Տէր Յիսուս։ բոլոր յանցանքներովս եւ մեղքերովս, իմ տունովս քեզի կու գամ, ով Տէր Յիսուս։ Դուն ընդունէ ինծի, ով Տէր Յիսուս, լուա իմ մեղքերս քու արիւնովդ, ով Տէր։ Լուա եւ եղիր իմ Տէրս եւ Փրկիչս, ով Տէր։ Այս բոլորը կ'աղօթենք Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգիի անունով, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Փառքը, պատիւը միշտ քեզի կը վայելէ, Տէր։ Ամէն։ Ամէն։ Կարօ եղբայր, Տէրը մեծապէս թող օրհնի քեզ։ Փառք Աստուծոյ։ Մեր սիրելի հեռուստադիտողներին էլ ասենք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգու հաղորդութիւնը ձեր ընտանիքների մէջ թող լինի։ Ամէն։ Ամէն։ Որքան ուզի ձայնով Յիսուս մոլոր առանձին, կը պաղատի ու կը սպասէ վերադարձին։ Եւ ինչ յոյսով կը փնտռէ զայն չորս կողմ ամէն, որ մեղաւոր մեղաց վայրէն դառնայ իրեն։ Հունձքի ատեն ահա կ'անցնի, կը վերջանայ։ Անջատ անձին Աստուած ինչպէս կենաց հաց տայ։ Սոված սիրտ մը կը կարօտի կարեկցութեամբ, եւ մոլորեալ իր հովիւին խնամքի նոյնքան։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենիք, ուր այնքան անմար, անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենիք, ուր այնքան անմար, անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։ Մոլար ոչխար, երբ կը լսէ ձայն հովիւի, ինչ յանցանքով կ'երթայ յարիլ անոր հօտի, որ ըլլայ զերծ գազաններուն ճիրաններէն, ապրի ուրախ իր Տիրոջ հետ խաղաղօրէն։ Դարձիր օրը ճոխ սեղանին լուսակամար, որոտ ամբողջ կը մասնակցի ձրիաբար։ Հոն ուր Փրկչին գահուն առջեւ մտերմօրէն, հայրական սէր հարսանեաց մէջ կը վայելէ։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենի, ուր այնքան անմար, անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենի, ուր այնքան անմար, անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենի, ուր այնքան մարդ անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։ Դարձիր, որդեակ, կոտրած սրտով, դարձիր հոգւոյդ վրայ խորհելով։ Դարձ տուր դէպի տունդ հայրենի, ուր այնքան մարդ անվերջ դարեր միշտ կը փայլի, ուր այնքան մարդ անվերջ դարեր միշտ կը փայլի։